Helo, da ni yma heddiw efo Morgan Thomas cydlynydd digwyddiadau yn Ty Pawb yma yn Wrecsam, lle mae yna synhwyryddion wedi cael eu gosod yma. Morgan, wedi ddeutho ni chydig bach mwy pa fath o synhwyryddion sydd yma ac yr effaith mae wedi cael ar Ty Pawb? Ie, mae'n wych. So mae gennym ni synhwyryddion sy'n mesur ffwtbol a nifer o bobl sy'n dod mewn i'r adeilad. Mae hynna'n rili hanfodol i be dyn ni'n neud yma'n Ty Pawb. Mae gennym ni gymuned o fasnachwyr annibynnol o Wrecsam sy'n byw yma o fewn Ty Pawb. A mae'n bwysig bod ni'n gallu mesur faint o effaith mae ffwtbol a'r bobl sy'n dod mewn i'r adeilad yn cael ar yr economeg o fewn yr adeilad ar gyfer ein masnachwyr ni. Lle mae'n hanfodol a mae'n gwych, mae'n really cyffroes i weld y ffigurau, i weld y ffigurau sydd yn really yn accurate a i gael hynny. A bydd o'n dangos nid yn unig yr effaith cymdeithasol dyn ni'n gael, ond yr economeg ar ein masnachwyr. So mae hynna'n really pwysig. Mae gennym ni ddigwyddiadau yn dod fyny fel y fori efo'r ffair recordiau, enghraifft, lle yn flaenorol, sy'n gret, diwrnod anhygoel, lot o bobl yn dod mewn trwy drws, ond rwan mae gennym ni'r data yna i ddeud dyma yn union faint o bobl, yn agos at yn union, faint o bobl nath ddod i'r digwyddiad yna, a mae'n dangos bod ein buddsoddiad ni fel cyngor mewn i ddigwyddiadau yna yn cael effaith tu hwnt i'r adeilad hwn hefyd, yn y ddinas, yn y dre hefyd, o gwmpas Wrecsam, so mae'n really pwysig ac cyffroes hefyd. Ac sgynnych chi ddiddordeb cael data, fwy o synhwyryddion yma a sut fath o pa fwy o data fysa chi licio weld yma? Ie, yn hollol, fysa'n gret gweld mwy o ddata am lle mae pobl di dŵad os ydy hynny'n bosib, data ynglyn â pa ran o'r sir maen nhw wedi teithio, o le maen nhw wedi clywed amdan Ty Pawb, pam yn union maen nhw wedi dewis dod i'r digwyddiad penodol yma, lle nath nhw brynu tocynnau nhw. Mae'r data yna gyd hanfodol i ni greu rhyw fath o plan ar gyfer ein marchnata ni a sut dyn ni'n cyrraedd pobl o fewn ein cymuned. Felly mae'n gyfnod cyffroes iawn, dyma bod y datblygiadau technolegol sy'n dŵad i Wrecsam ac i Ty Pawb yn bwysig iawn i'r ffordd da ni'n datblygu efo'r ffordd da ni yn rhyngweithio efo'n cwsmeriaid ni a'r pobl sy'n dod i'r ddigwyddiadau. Gwych, diolch yn fawr iawn.